tükk aega nimetati seda kirjanduses, meie psühholoogia kirjanduses episoodis, tulvingu episoodiline mälu. Tulvings episodic memory. Umbes nii, et me küll ütleme nüüd, et see on episoodiline mälu, aga me ei võta sellest vastu, see on tulvingu oma. Ja kui läheb midagi viltu, no, siis tulving tegi selle vea. Sest oleks võinud välja tulla, et oli kõik üks suur viga. Ja illusioonid lähevad kokku. Nüüd tuli välja, et ikka suurt vahet üldse ei ole. Niagara juga siin mu selja taga on üks maailma kõige muljet avaldavamaid vetevooge. Aga sama võimsa joana või voona ümbritseb meid iga päev elus informatsioon. Osa sellest, mida näeme, kuuleme, loeme, jätame meelde, osa mitte. Mõni asi on meie mälus alles aastakümneid, mõni ununeb kohe. Tänases saates räägimegi mälust ja selle uurimisest. Ma mäletan kunagi, ammu ma kuulsin Endel Tulvingut esinemast Ameerika hääles, kus oli temaga intervjuu ja intervjueerija küsis, et miks ta Torontosse läks, sest tal oli tegelikult ka muid pakkumisi. Ja teine küsimus, et miks ta hakkas Torontos just mälu uurima, siis tema vastus oli, kuna ta ennem uuris nägemist, mis uurib nägemistaju, mis nõuab niisugust oluliselt keerulisemat katse seadmistikku, siis ta ütles, et Torontos hakkas ta mälu uurima põhiliselt sellepärast, et mälu uurimiseks ei ole tarvis midagi muud kui peale paperi ja pliiatsi. Ja see võib tõesti tulla nii-öelda tavainimesele üllatusena. Tavaliselt maailma kuulsad teadlased seostuvad mingite väga suurte kiirendite, keeruliste ajukuvamisseadmetega, kui ka ajukuvamisega on Endel Tulving viimastel aastatel väga palju tegelenud, aga oma nii-öelda põhiavastused on ta teinud kõik paperi ja pliiatsiga. Ja mälu on selles mõttes tõepoolest väga lihtne valdkond, kus absoluutselt fundamentaalseid uuringuid saab teha väga lihtsate vahenditega. Meil on see, mis inimesele on meelde jäänud sellest, mida ta on varem kogenud või varem õppinud. Ja kui ta nüüd hiljem pärast seda õppimist, selle kogemuse saavutamist mõtleb selle peale, siis ta kasutab mälu ja öeldakse, et mälu on siis sellest vastutav, et ta seda teha saab. Ehk siis kokkuvõtvalt, mälu on aju võime vastu võtta informatsiooni, seda talletada ja taaselustada ning kasutada kord salvestatud meile vajalikul ajahetkel. Nii defineerib mälu olemust Toronto Ülikooli emeriitprofessor Endel Tulving. Endel Tulvingu tee teaduseni oli keeruline. Õpingud Tartu Treffneri gümnaasiumiseid pooleli, kui pere põgenes sõjajalus Saksamaale. 1949. aastal õnnestus põgenikelaagrist pääseda edasi Kanadasse. Tulving sai hariduse Toronto ja seejärel Harvard ülikoolis psühholoogia erialal. Juba aastakümneid on ta üks maailma mõjukaimaid kognitiivse psühholoogia uurijaid. Ma olen üsna veendunud, et Endel Tulving on kõige suuremate väljapaist ja kõige väljapaistmate tulemustega Eesti teadlane üldse. Nii formaalsete näitajate poolest, siteeringute arvu poolest, mis ületab, on vist 25 000 või midagi. Ja selle ringis, mis on erakordselt kõrge. Aga ka lisaks sellele, kui vaadata seda, kuidas see akadeemiline ühiskond, kogukond, kus ta töötab,
kuidas temasse suhtutakse. Endel Tulving on mitmete ülikoolide audoktor. Teda on hinnatud rahvusvaheliselt kõrgelt tunnustatud teaduspreemiatega. 2009. aastal omistati talle Pariisis Pasteur Weizmann-Servier auhind, mida võrreldakse tähtsuselt Nobeli preemiaga. Kõik, mis oluline asi, mis on leitud mälus 40 aasta jooksul, on ma ei ütle, et kõik Endel Tulving oleks avastanud, vaid on selge, et on kõikide nende juures olnud, seda mõjutanud ja seda kaudselt juhtinud. 50. aastatel valitses aru saam, et eksisteerib vaid üks mälusüsteem. Endel Tulving jõudis rea katsete tulemusena aga järeldusele, et tegelikkuses on võimalik eristada mitut mälutüüpi. Seega meie mälu koosneb mitmest erinevast mäluliigist, mille aluseks on erinevad mehhanismid ja mis täidavad erinevaid ülesandeid. Tulvingu kõige olulisemaks avastuseks on kindlasti episoodiline mälu, selle defineerimine ning eristamine semantilisest mälust. Sest tema on esimesena tegelikult kõige olulisema vahe on episoodilise ja semantilise mälu vahel. Episoodiline mälu on see mäluliik asjadest, mida me mäletame seoses oma elulooga, oma konkreetse tegevusega, kõik need asjad, kus me ise oleme selles osalenud ja oleme selle tunnistajaks. Selgus, et see mälu asetseb nii anatoomiliselt kui ka psiholoogiliselt, mehanismiliselt, asub lahus sellest mälust, mida me teame, no näiteks korrutustabelist, 2 × 2 = 4. Me ei tea kunagi, kuna me selle õppisime, aga näiteks oma isiklikust elust, kas või see, mida me täna hommikul sõime või kuidas meie esimene koolipäev välja nägi, mis seal juhtus. Seal me oleme nagu isiklikud tunnistajad ja see vahe nii-öelda isikupäratu semantilise teadmise ja siis selle isikustatud mäluteadmise vahel, mis on väga meenutab seda, nagu me rändaksime ajas mingisugusesse ajamomenti, mis on kunagi varem olnud ja oleme uuesti samas kohas, kus me kunagi olime, oleme selle sündmuse tunnistajaks. See pilt võib olla muidugi ähmasem, ei ole nii selge, aga vaieldamatu on see, et me tunnetame ja teame oma isikliku osalus selles sündmuses. Selgub, et neid kahte sorti asju hoitakse mälus täiesti lahus. Niisuguse asju õieti ei avastata. Niisugused asjad, suured ideed, lihtsalt poevad sellesse üldisesse arusaamisesse või sellesse valdkonda, kuhu nad nüüd kuuluvad või kuhu neid klassifitseeritakse, aega mööda tulevad sisse. Mina lihtsalt võtsin ühest kohast kinni ja hakkasin seda tõsiselt võtma, et on olemas eriline mälu. Aga teistel inimestel on olnud see idee filosoofidel, et inimese oma mineviku mäletamine on erinev üldteadmiste mäletamisest. Seda on räägitud kaua aega, aga noh, keegi pannud tähele. Tulvingul oli kindlasti õnne, et ta leidis ühe patsiendi, kellel oli mälu kahjustus, täiesti intelligentne, sümpaatne noormees, kes mängis näiteks väga hästi malet, võis seletada teaduslikke mõisted, mis asi on näiteks stalaktiid või teisi keerulisi kontseptsioone, kuid see noormees ei mäletanud mitte ühtegi fakti, mis tema elus oli sündinud, isegi siis, kus oli 5 minutit tagasi juhtunud. Ja see, et inimene võiks nii-öelda terve mõistusega normaalset juttu rääkida, aga tal puudub ainult üks väga spetsiifiline võime ajas tagasi rännata ja öelda seda, mida ma tegin eile, mida ma tegin nädal aega tagasi, mida ma tegin esimesel koolipäeval. Ainult seda sorti mälestused olid nagu mälust pühitud. Ja kuna üks säilis ja teine oli pühitud, siis on selge, et seal peab olema 2 erinevat mälusüsteemi ja see on vaheldamatult Endel Tulvingu väga, väga suur avastus. Episoodiline mälu on väga isiklik. Seotud konkreetse isiku elus toimunud sündmuste, ta tunnete ja emotsioonide, ta minevikus toimunuga. Semantiline mälu on aga seotud teadmiste ja õpituga, mis on talletunud aju eri osadesse. Enterograad on nii seal. Ja teine asi, mis väga tähtsaks sai, oli see, et tuli see kuvamise tehnoloogia tuli võtja kasutusele. Ja nüüd sai hakata vaatama, siis, mis juhtub inimese ajus,
kui nad mõtlevad mingis episoodilises asja peale välja või võrreldes mõne üldise asja peale. Ja jälle suured kokku langemised, muidugi suured sarnasused, aga ka väga põhilised erinevast. See on kõik juhtunud aastate jooksul. Nii et mina ei tea, kas seda saaks üldse avastuseks nimetada. Avastus on tavaliselt nii, mis nagu paugu pealt või väga kontsentreeritud ühe punkt peale. Eestlasi on mälu uurimine väga pikka aega huvitanud. Esimene eestikeelne psühholoogia raamat oli Mälu õpetuse süsteem. See ilmus 1897. aastal Dorpatis, autoriks Rudolf Kallas. Kallas püüdis vastata küsimusele, kuidas suudab kooliharidusata Eesti rahvalaulik meeles pidada enam värsse, kui on Homerose, Iljases ja Odüsseias kokku, ning oletas, et selles aitab regivärsi vorm. Endel Tulving tõi aga mälu uurimisse täiesti uued teemad ja meetodid ning muutis meie arusaamist mälust täielikult. Mälu on nii nagu üks raamat, pannakse raamatu kogu riiulile ja seisab seal ja kui inimesel on vaja seda raamatut, siis läheb võtab selle üles. Ja siis vaatab järele, mis on. Üks probleem selle lihtsa analoogiline on see, et kui inimene teab, mida ta otsib, siis tal oli vaja seda otsida. Kui ta ei tea, mida ta otsib. Nüüd räägime väga lihtsast asjad. Teile tuli meelde üks inimese nimi. Mul juhtub seda järjest nüüd. Et mõnda huvitavat hetke oma elust jäädvustada, teeme selle sageli foto, mida hiljem vaadata saame. Aga tegelikult jääb pilt sellest hetkest ka meie aju ja see mälupilt on fotos tunduvalt parem, sest seal on olemas ka kõik selle hetke lõhnad, helid, emotsioonid, kõik, mis meid sel hetkel ümbritseb. Ja nii nagu foto saame ka selle mälupildi hiljem ajust välja otsida, et oma vaimusilma ees vaadata. See, et oleme informatsiooni, näiteks mõne nime või aasta arvu mällu talletanud, ei tähenda veel, et see on sealt kohe ka kätte saadav. Seepärast on tähtis, kuidas, milliste märkide abil me informatsiooni mällu salvestame ja milliste märkide abil seda infot mälust otsime. See on umbes nii, nagu kirjutaksime õigeid vihjeid või õigeid märksõnu arvuti otsingu mootorisse. Need vihjed peaksid vastama mällu talletatud infole. Ajus on teatavad osad, mis tegelevad mäluga. Kord arvati, no mitte väga kaua tagasi, 20 aastat tagasi, arvati, et on lihtsalt selleks ajuseniks osa ajust, mis on selle mälu keskus. Selle ingliskeelne nimi on, ladinakeelne nimi on hippocampus. Ja arvati, et see on selle aju keskus. Isegi pilte tehti, kui hakati aju kuvama, vaatama moodsaid meetodeid kasutama, et näha, kuidas aju töötab, kuidas aju on, aju struktuur ja hiljem ka, kuidas see töötab. Siis esimest korda, ma mäletan, tuli välja ajales pilt ühest ajust. Mälu keskus ajus. Avastatud. Mina muidugi naersin. See ma tean täpselt, see oli 1994. Arvati seda ka, et salvestatakse, aga nüüd on jälle paremad, uuemad teooriad välja nuputatud ja öeldakse, et Meri Hobun on vajalik, et midagi seda vetsed, mis ülevalt nüüd tuleb ja mis selle kose nüüd teeb, et seda koseks muuta, et ta nüüd on mälu, aga ainult lühikest aega, ka hiljem siis pidavad see informatsioon siis üle viidama teistesse ajuosadesse. Kui me räägime mälust, siis mälu puhul psühholoogid oskavad nagu selgelt eristada kolme asja. Üks on see, kuidas mälu kirjutatakse. Järgmine on see mälujälg, mille kohta me väga vähe teame, mis siis säilitab selle
mille me oleme mällu kirjutanud, ja kolmas oluline asi on siis seal mälust välja lugemine, mälust ammutamine. Et need on nagu siis mäluprotsessi kõige olulisemad komponendid ja nad alati eksisteerivad. Ei ole sellist meenutamise, mälus hoidmise asja, kui meil neid kahte asja ei ole. Ja väga oluline on aru saada, et need asjad on mõnes mõttes nagu sõltumatud. See tähendab seda, et on võimalik, et on olemas selliseid mälu jälgi ja seda on võimalik katseliselt näidata, mis antud hetkel, antud tingimustel ei ole mälust kätte saadavad. Ehk teiste sõnadega on väga oluline vahet teha olemasoleva ja kätte saadava informatsiooni vahel. No, ma arvan, et igapäevas elus me teame, eriti kui inimesed muutuvad vanemaks, siis nad otsivad oma prille, siis nad teavad, et prillid peaksid olema. Nad teavad ka seda, et neil peaks olema mälus mingisugune informatsioon, kuhu nad prillid panid, aga antud hetkel nad ei leia seda üles. Nii et ma ütleksin, et psühholoogia kõige revolutsioonilisem ja olulisemad muutused mälu mõistmisel, ja need on seotud kõik tulvinguga, ongi just nende erinevate faaside ja osade eristamine, mis kõige olulisem, et seda osatakse, ka psühholoogid oskavad neid vastastiku lahutada ja neid näidata seda, kuidas milline osa on igal ühel sellesse. Ja unustamine on ka võtab mitut vormi. Me ühest unustamisest juba rääkisime. See oli sellest jutust, kui midagi on meelest ära läinud, aga tuleb meelde õige vihjaga. No, see on üks unustamise vorm. Tähendab, info on olemas, see mälu jäljes, ta ikka eksisteerib kuskil. Tavaliselt nüüd on aru saada, et see on enam-vähem väga paljudes ajupiirkondades. Ta ei ole mitte ühes punktis koos. Ta on see olemas ja nüüd see vihje toob teel. Nüüd ei ole enam, nüüd tuli meelde. Siis teine unustamine on, et lihtsalt on see aju tegevus niisugune olnud, et see mälu jälg on ära kadunud. Teda enam ei ole seal. Nii et mingisugune vihje seda tagasi ei too. Väga paljud inimesed arvavad, et väga paljud, aga isegi eksperid arvavad, et inimesel on kõik meeles, mis ta kunagi on läbi elanud. Kõik on ikka seal kirjad. Et see on ainult selle vihje või kätte saadavuse küsimus. Mina seda ei usu. Unustamine on väga normaalne ajutegevuse tagajärg. Elu tagajärg. Jälle, mis juhtub ajus, seda me täpselt ei tea, aga me teame üldiselt, missugused asjad inimestel kergemini meelest ära lähevad kui teised. Erinevaid mälusüsteeme ei ole, me ei tea, kui palju neid on, aga neid on kindlasti rohkem kui ainult semantiline ja episoodiline. No, näiteks üks mälusüsteemile avastamise juures ka Endel Tulving oli, seda nimetakse priminguks ingliskeelsest sõnast, mis tegelikult, kui eesti keelde pikalt ja ebamugavalt tõlkida, siis on ära tundmise hõlbustamine oleks tema õige nimetus. Ja mõte on siis selles, et inimestel, kui neil on väga suuri raskusi mõne asja meenutamisega või ära tundmisega, et kui neile antakse teatud vihjeid. No näiteks üks tüüpiline vihje näide on see, et kui meil on olemas niisugune peite pilt, kus meil on olemas mingisugused väiksed joonekatked ja me vaatame sinna peale ja me ei saa aru, mis see on. Ja kui me oleme tükka aega vaadanud, siis järsku me näeme, et see on inimene. Niisuguse, ma arvan, et need on isegi ajalehtede sabades on selliseid piltmõistatusi olnud. Nüüd mõte on siis selles, et selgub, et inimesel on, et kui inimesel anda õigeid vihjeid, siis inimene näiteks ka, kellel on väga rasked mälupuudused nagu Alzheimeri tõbi või mingi orgaaniline ajukahjustus, siis see mäluliik võib olla suhteliselt säästetud nendest ajukahjustustest. Näiteks inimesed tunnevad või nende see primingu mehanism või see vihjetele
reageerimise mehhanism töötab peaaegu laitmatult või samamoodi nagu normaalsel inimesel, mis on väga suur kergendus väga raskete nende haigusjuhtude puhul. See loob vähemalt inimesele niisuguse kindlustunde, et ühes oskuses nad ei erine enam tavalisest normaalsest inimesest. Nii et see on väga, väga suur samm edasi. Akadeemik Tulvingu ja teiste mäluuurijate tööst on hindamatud praktilist abi arstidele, kes tegelevad Alzheimeri tõbe põdevate inimestega. Tänu neile on olemas testimismeetodid, mis aitavad haigust avastada ja selle edasist kulgu prognoosida. Nüüd on kindlaks tehtud, et esimene tõeline sümptoom, mis nüüd ennast avaldab inimese olemisele käitumisele, Alzheimeri puhul on just mälukaotus ja mitte üldine mälukaotus, vaid episoodilise mälukaotus. Nii et isegi see episoodiline ja episoodilise ja semantilise mälu vahekord või olemasolek või ärastatavus on nüüd mõjustanud seda, kuidas nüüd Alzheimeri uurijad oma patsiente testivad ja nüüd kuidas nad neid kirjeldavad. Aga mida me saame teha, et oma mälu parandada? Me pidevalt räägime, et me unustame asja. Kas me saame ise ka midagi teadlikult oma mäluga üldse teha, et seda süsteemi kuidagi muuta, parandada, tõhustada? Üldiselt seda ei saa. See on nii nagu te tulete minu juurde ja või minu, ei tule minu juurde, lähete mõne teise spetsialisti juurde kehakasvatus osakonnas ülikoolis, et kas ma saan oma üldisi sportlike võimeid parandada? Ta ütleb, jah. Tahad, mis suges sa tahad parandada? Tahad jooksama, tahad hüpata, palli visata, pead kahjutama. Aga sa üldiselt saad, see, kas me saame üldiselt oma mälu parandada? Absoluutselt mitte. Teatavaid asju, mida mälu teeb, jah. Kui meil on väga tähtis inimeste nimede meelde jätmine, selle kohta on väga palju kirjutatud ja väga palju mnemotehnilisi trikke kasutatud 1000 aastat, 2000 aastat. Jah, vanadel roomlastel olid juba need mõned asjad meeles, kuidas seda teha. Aga väga piiratud ala. Sest minu mõelest kõige olulisem mõnu on see, et kui inimesed saavad aru, et ajusid ragistada on hästi tore, eks ole, et see ajutegevus on, ei ole mitte niisugune jõukulu, mitte niimoodi, et see, noh, me jookseme ka ju, käime sörkjooksu tegema see keppi kõndi, mitte sellepärast, et me ei kurda selle üle, et me seal kaloreid kaotame või energiat kaotame, samamoodi mõtlemisega, et see, et me nüüd ajurakud seal glükoosi väga palju tarbivad, see on ju väga hea, nii et see on ja see on, ma ütleksin, investeering tulevikku selles mõttes, et me teame seda, et need inimesed, kes on aktiivselt tegutsenud näiteks varases nooruses selliste asjadega, siis neile ka näiteks Alzheimeri tõbi jääb palju raskemini külge, nad elavad kauem, nende mõistus püsib palju kauem selge, nii et see on tegelikult vaimne treening on samasugune treening nagu füüsiline ja igal juhul tuleb asjale kasuks, nii et see on üks hästi tore ja sümpaatne asi ja noh, mõtleksin, mäluteooril ei ole siin väga palju midagi seletada, sest noh, inimene oskab igasugused asju meelde jätta. Ja, sest noh, parim asi on, mis on seostub Eestiga, kuigi ta ei ole eestlane, on niisugune üks inglane ja tema nimi on, ta võttis endale nime Daniel Tammet. Ja see on ka eesti keeles, on see raamat olemas, vist kannab pealkiri, ma sündisin sinisel esmaspäeval või mingi niisugune raamat. Hästi tore noormes, kellel on fenomenaalsed mäluvõimed. Näiteks on olemas nii-öelda korrapäratu arv pi, mis on matemaatika üks kesksemaid sümboleid ja tähtsuse asju, mida igal pool kasutatakse, mis algab 3,14 ja nii edasi ja läheb lõpmatusse. Ta ei ole perioodiline, ta on korrapäratu. Nii et see Eesti nimega Daniel Tammet, kes ei ole eestlane, on temale kuulub siis nii-öelda poolametlik või ka ametlik maailmarekord, et tema teab 22 000 kohta piid ja oli selle
nii-öelda rekordi püstitamisel, ma ei mäleta, mitu tundi ta siis rääkis, ta ei teinud ühtegi viga, nii et ta luges üles peast ilma mingisuguste vahe, tehniliste abivahenditega 22 000 koma kohta selles arvus pi. Nii et nüüd kõigi prangeldajate, ma ei tea, ütle see eesmärk, aga see näitab seda, et inimese mälu võimalused on väga, väga suured. Ma ei usu, et küll kõigil oleks ta nii suured. Ma arvan, et see Tammet on erakordne mäluga ja võimega inimene, aga noh, mõni sada kohta piist meelde, et see ei tohiks ka selle tavalisele kooliütsile eriline probleem olla. Teine asja on see, et kas see on tingimata vajalik. Te olete kogu oma elu pühendanud mälu uurimisele. Mis on teie enda arvates teie kõige suurem panus sellele inimteadvusele, teadmistele mälust? No, kui keegi ütleb, et kui sa saad ühe oma saavutustest, ütleme, meelde jätta või tahad ainult ühte nimetada, siis ma ütlen jah, see episoodise mälu erastamine teistest mäludest, eriti semantilisest mälust, teadusmaailma veenmine, et sellel sõnadel, endal sõnadel episoodiline semantiline on midagi taga. See, mina ütlen, et kui seda mina ei oleks teinud, siis seda võibolla praegu oleks olnud. Hiljem keegi oleks võibolla teinud. Lihtsalt sellepärast, et mul oli väga vähe uskujaid. Kaua aega oli, ei olnud ühtegi kambamees, kes oleks ka haidanud ja kirjutanud, et jah, vaad tundingule. Tegin pead, pidi ise tegema. Isegi mõned minu oma tudengid, õpilased või edasi õppijad, doktori kandidaat, ka ei aksepteerinud seda. See oli lihtsalt vastuvõtmatu idee. Küsitakse minu käest, et mis on mälu teadlased ära teinud. Mida nad on nüüd teada saanud, mida varem ei teatud. Ja minu vastus on, et nüüd me teame, et mälu on kohutavalt keerukam, kui keegi julges seda arvata või karta. Mida rohkem me uurime seda, seda keerukamaks läheb. Ja inimestele muidugi on see hämmastav, kuna mälu tuleb inimesele automaatselt, ilma igasuguse energia kasutamiseta, ilma igasuguse õppimiseta. Kuidas nii keeruline asi siis saab nii lihtne tundnud? Vaat see on ka müsteerium. Aastakümneid siin Toronto ülikoolis mälu uurinud professor Endel Tulving on aktiivsest teadustööst nüüd küll kõrvale tõmbunud, kuid seni üks enim tsiteeritud teadlasi maailmas. Ja tegelikult ka üks neist vähestest teadlastest, kes on oma tööga suutnud teaduses täiesti uue lehekülje pöörata. Tulvingu episoodilise mälu teooria on nüüd igas psühholoogia õpikus. Thank you.